Polísia Tránzitu kontinua apreende transporte sira ne'ebé para okupa estrada ninin liu minutu 5. Relasiona ho sirkulár ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál fó sai ona ba públiku hodi bandu transporte sira atu labele para iha estrada ninin liu minutu 5, husi diresaun Rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau Ponte Bezerra Bibi, parte PNTL kontinua halo patrullamentu no prende ona karreta no motorizada balun ne'ebé viola sirkulár ne'e. Loron-loron, ita Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviária, ita halo ekipa rua ne'e, hosi dadeer no mós meiudia. Tanba ne'e maka loron-loron ita prende hela de'it. Ita prende karreta, nia karik maka sira viola liu 5 minutos, ita sempre halo atuasaun ne'ebé maka tuir avizu ne'ebé maka fó sai ne'e. Tanba ne'e maka loron-loron ne'e ita halo patrullamentus hodi detekta karreta sira ne'ebé maka para liuhusi 5 minutos. Agora, nia problema, ita-nia problema mak ne'e. Iha diresaun Fatuhada ne'e, kuaze ke kuandu ema bá han, sempre para ne'ebá, ho durasaun tempu ne'ebé naruk. Forte no fraku ne'e ita haree, depois ita hamutuk ho sira parte DNTT, oinsá para ita bele aumenta minutu tan ka, ne'e depende depois ita-nia observasaun. Aleinde ne'e, kona-ba preokupasaun públiku ne'ebé kestiona la iha prezensa Polísia Tránzitu ba fatin engarrafamentu sira iha kapitál Dili, tuir diretór ne'e, problema ne'e akontese tanba daudaun ne'e PNTL menus rekursu umanu. Atu normaliza ne'e, ita, por ezemplu, hanesan iha Balide nian, no mós iha fatin-fatin be, ita Tránzitu Nasionál sempre fó apoiu ne'e. Mas kauza ba ami mak ne'e dala ruma eventus barak, eventus internasionál barak ne'e, dala ruma ita atu fahe rekursu ne'e difisil tebetebes. Tanba ne'e maka ita tenta jere ita-nia rekursu ne'e, oinsá para eventu boot ne'e ita asegura, depois ne'e maka ita foin bele fó fali apoiu ba iha Komandu PNTL Munisípiu de Dili. Polísia Tránzitu kontinua aplika koima ba transporte sira ne'ebé la kumpre regra ne'ebé fó sai ona, kontinua para iha estrada ninin husi diresaun Rotunda Nicolau Lobato to'o Bidau Ponte Bezerra Bibi liu minutu 5, sein multa dolar 45. Ekipa kobertura, GMN.